Літоўская асацыяцыя аўтаперавознікаў «Лінава» арганізавала акцыю пратэсту. Каля сямі дзесяткаў цягачоў размясціліся ўздоўж праспекту Гедзіміна ад Сейму Літвы да Лукішскага пляцу. Перавознікі на пляцы Незалежнасці пратэставалі цягам дня. Ситуация у нас плачевная. То есть у нас 90% транспорта застряло там. Мы оплатили за 4 сцепки 4800 евро, и никто нас не выпустил. Мы теряем и деньги, и финансы, и даже идет речь о банкротах некоторых фирм, так это нам очень важно. Паводле ацэнак асацыяцыі «Лінава», з пачатку крызісу страты перавознікаў перавысілі 100 мільёнаў еўраў. Падпісаную падчас акцыі петыцыю пратэстоўцы перадалі ў Сейм. В петиции первый вопрос у нас, чтобы был бы возвращен наш транспорт, который сейчас находится в белорусской территории, который закрыт не из-за нашей вины. И если бы уже была бы такая патическая ситуация, что мы все-таки будет конфискованным транспортные средства, то чтобы уже и тогда компенсировали за транспортные средства по рыночной цене.